Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn, anggota grup Seungsam Lakoe, alhamdulillah, peutimang adat di gedung MIIC, Kota Medan. Ka laju. Peue, peue, ha? Watèe neujak u Medan bèk ingat hék gob mita. Ho neujak lé. Weh, hai. Wah, buat bloe saboh. Kai peugah meunoe ka lalè ngon Cina nyan. Kau tak beri kem meunoe hantom kena. Peue lé? Eh, iyalah. Hai, sidroe maka punya pian tetah dah. Nyoe kan, meunoe. Karena tanyoe awak Aceh, seni budaya, jadi harôh na rapi tu, boh. Oh, nah. Pat na acara segala macam, jadi nyoe punya keu nyoe alat musik tu. Payah lo gadoh. Jadi nyang keujeuet ureueng trok keunoe Banda Aceh, trok keunoe Medan dari Banda Aceh. Nyoe payah takawai, nyoe han gadoh. Oh. Trok keunoe na aneuk kumon, na nyoe, na jih, nyan prinsip Teungku Muhammad. Oh, ma, nyan Mamat nyan. Bèk meunan hai. Ka meunan hai, beutôi jih kan. Mai ureueng hai teupeue. Lôn na ngon inoe mangkeu telah meurumpok meunoe. Oh. Ha, bantu lah. Nyoe peugah haba tiong jih buet na. Good. Ah, nyoe marit tiong. Eh, beda, beda. Apa ka meunan? Oh, ma, nyan memang harus setia kepada gurèe, ya. Toh na tiba gunong, cukôp meukeunong, takalon rupa. Nyoe boto barô merek jih keunong, meukeunong merek. Ha. Nyoe moto ureueng inong dara barô teuka. Oh. Moto u Medan leupah meukeunong. Ya, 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 ya. Amphon tatanyong wahé syedara. Ya, ya, ya. Nyoe moto dia intan aneuk inong leupah meukeunong sidroe aneuk dara. Ya, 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 ya. Dicong bak pinong aneuk tiong, dicong bak teukon aneuk cempana. Ya, ya, ya. Bak uroe nyoe hayeu tan di lôn, oh, teuntông langsung kukalon na moto. Ya. Meujaé, hai Teungku Muhammad, bèk meunan, oh, saban laju beugura. Ya, ya, ya. Supaya geutanyoe mangat jeuet hebat, mangat geu-upload meuhat lé Pak Meukuta. Ya, ya. Kang, wahé, oh, cubang kipeue hi. Saya. Hi, Garuda. Beurangkat woe Banda Aceh, singoh akan meurumpok lom deungon grup Cang Panah nyang na di Tibor Medan. Ya, alhamdulillah selamat jalan. Ya, mudah-mudahan berkah, ya. Ka trok kamoe jak, ka trok kamoe woe, ban dua boh nanggroe Allah peulara. Boleh, alhamdulillah. Amin, amin ya rabbal alamin. Selamat, ya. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.